Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn hymor y Pasg. Yr arglwydd a gyfododd yn wir, Alleluia. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein genyn i ornewydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist o ddiwrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysura'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd.
am llefar yr arglwydd, am llefar am biliais ar arglwydd. Tywellais fy myfyrdod o'i flaenedd, a mynegais fy nghytsydd ger ei fronedd. Pan ballodd fy ysbryd o mewn, tithau a dweinid fy llwybr, yn y ffordd y rhodiwn y cyddia Sant i mi magol. Edrychais ar y tydau a deliau sylw, ac nid oedd neb am hadweinau. Pallodd yn odded i mi, nid oedd neb yn ymofyn am fy enaid. Llefais arnat o arglwydd a dywedais, tiw fy ngobaith am rhan yn yr haib. Llefais arnat o arglwydd a dywedais, tiw fy ngobaith am rhan yn y hir yr haib. Ystyr wrth yng ngwaith canis trian iawn y dwyf. Gwared fi o fi wrth erlidwyr, canis trech a dynt na mi. Dwg fy enaid allan o garchar fel ymolianwyf dy enw. Yr rhai cyfiawn am cylchynant, canis ti a fy fyd awr ffyf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a noes oes oedd. Amen. Daw'r darlleniad o 7fed bennod llyfr Deuteronomium. Wnaeth e ddim eich dewis chi am fod mwy ohonoch chi na'r bobloedd eraill i gyd. Roedd llai ohonoch chi os rhywbeth. Na, dewisodd yr arglwydd chi am ei fod wedi eich caru chi ac am gadw'r arddewid wnaeth ef eich henafiaid chi. Dyna pam wnaeth e ddefnyddio i rym i'ch gollwng chi'n rhydd o fod yn gaethweision i'r ffaro brenin yr Aifft. Felly peidiwch anghofio mae'r arglwydd eich Duw chi ydy'r unig Dduw go iawn. Mae'n Dduw ffyddlon a bydd e bob amser yn cadw'r ymrwymiad y mae wedi wneud i'r rhai sy'n ei garu ac yn gwneud beth mae'n ei ddweud. Ond mae'n talu nôl i'r bobl hynny sy'n ei gysau trwy roi iddyn nhw beth mae'n nhw'n ei heiddi. Felly gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cadw'r gorchmynion, y canllawiau a'r rheolau dwi'n ei rhoi i chwi heddiw. Os grandewch chi ar y canllawiau yma, bydd yr arglwydd eich Duw yn cadw'r ymrwymiad hael wnaeth gyda chi fel gwnaeth e addo i'ch hynafiaid. Bydd eich caru a'ch bendithio chi ac yn rhoi lot o blant i chi. Bydd eich cnydau'n llwyddo yr yd, y sydd grawnwyn a'r olewydd. Bydd eich gwarcheg yn cael lloi a'ch preiddiau yn cael lot o rai bach. A dyma ddiwedd y darlleniad.
oes, oes, oes. Darlleniad o'r ail bennod o lyfr y Datguddiad. At angel yr eglwys yn Ephesus ysgrifenna, dyma mae'r hwn sy'n dal y 7 seren yn ei law dde ac yn cerdded yng nghanol y 7 ganwyllbren aur yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd ath lafur a ddyfal barhad, a gwn na elli oddef y rhai drwg. Gwn dy fod wedi rhoi prawf ar y rhai sy'n ei galw eu hunain yn apostolion, a chwythau heb fod felly, a chefais trwy'n gelwyddog. Ac y mae gennyt ddyfal barhad, a dygaist faich trwm mwyn fy enw i, ac ni ddiffygiaist. Ond y mae gennyf hyn yn derbyn, i ti roi heibio dy gariad cynnar. Cofia felly o ble y syrthiaist, a gedi farha, a gwna eto dy weithredoedd cyntaf. Os naw neu ac os nad edi farhei, fe ddo fatat a symud y ganwyllbren o'i le. Ond y mae hyn o'th blaid, dy fod fel minnau yn casau gweithredoedd y Nicolaiaid. Y sawl sydd â chlistiau ganddo, gwrandawed beth am mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. I'r sawl sy'n gorchfygu, rhof dy hawl i fwyta o bren y bywyd sydd ym mharadwys Duw. Ac at angel yr eglwys yn Smyrna ysgrifenna, dyma mae'r cyntaf a'r olaf, yr hwn a fi farw ac a ddaeth yn fyw yn ei ddweud. Gwn am dorthrymder ath glodi, ac eto yr wyt yn gyfoethog. Gwn hefyd am gabledd y rhai sy'n ei galw eu hunain yn Iddewon a chwythau heb fod felly, ond yn hytrach yn synagog Satan. Paid a gofni'r pethau rwyt ar fedr ei dioddef. Wele mae'r diafol yn mynd i fwrw rhai ohonoch i garchar mwyn eich profi, ac fe gewch o'r thrymder am 10 diwrnod. Bydd ffyddlon hyd angau, a rhof i ti goron y bywyd. Y sawl sydd â chlistiau ganddo, gwrandawed beth am mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Y sawl sy'n gorchfygu, ni chaiff niwed gan yr ail farwolaeth. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr hon ar blwyf y goll hangyd a Pasg, mewn tangnefedd yn hod y hair, canys fy llagaid a welodd, da iachawd wriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl pobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oed yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dam Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddy heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint,
myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewallus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinen, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog Dduw a roddais deunig fab i ni'n aberth dros bechod, ac yn esiampl o fichedd ddiwiol, Dyroen i ras fel y gallwn byth erbyn yn ddiolchgar o'i lesad anrheithol hwnnw, a hefyd ymroi bainydd i gynnal llwybrau bendigedig a'i lan a fichedd ef, trwy'r un Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Yn istawrwydd a llonyddwch presenoldeb ein tad nefol, cyflwynwn iddo bopeth sydd yn pwyso ar ein cylonnau a'n meddyliau,
Ac wrth i ni offrymu ein gweddiau, boed i ni wneud hynny yng ngwleini'r atgyfodiad, a'r posibiliadau newydd, a'r adnewyddiad a ddaw o ddiwrtho, y cyntaf a'r olaf, fy nhonnell, bywyd a chariad. Ac felly yng ngwleini'r atgyfodiad, gweddiwn dros yr eglwys, gan weddiwn arbennig dros yr eglwys yng Nghymru. Cyflwynwn i ddiw bopeth a drafodwyd ac a benderfynwyd yn y corff llywodraethol yr wythnos diwethaf. A gweddiwn dros John, yr archesgob, a thros fainc yr esgobion. Gyfynwn am i ni fod yn un corff, i fyw a'n llygaid yn agored i weld yr hyn, a mae'r Crist atgyfodedig yn ei wneud yn ein plith. O llalluog Dduw, y mae'r ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ag ymrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwyn tystiolaeth i Grist, trwy fywydau wedi ei hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod i fyw ei efengil, fel y gallwn rannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio dros yr eglwys yng Nghymru, gweddiwn dros ein cenedl, a'r cymunedau amrywiol y mae hi'n ei gwasanaethu. Wrth i ni ddiolch am ein cenedl, gweddiwn am i'r eglwys bod yn rym erdaioni a ffyniant yn y Cymru sydd ohoni. O llalluog Dduw, tad pawb oll, diolchwn i ti am brydferthwch ein gwlad, ac am etifeddiaeth gyfoethog y genedl hon. Ysbryd ola bobl Cymru ac ysbryd cyfiawnder a chariad, fel yn ein holl ymwneud a'n gilydd, mewn hawddfyd ac angen, a gallwn gyhoeddi ein bod yn gytun a'n gilydd a thydu, trwy ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yn yr un modd, gweddiwn dros bawb sy'n lliwio bywyd ein cenedl, dros aelodau o'r Senedd yn Sant Steffan, aelodau o Senedd Cymru, Cyngor y Ddinas ac aelodau'r cynghorau lleol. Yn y cyfnod hwn sy'n cyfri'r gost o gynlyniad i Covid-19, gweddiwn y bydd y rhai sydd â penderfyniadau anodd i'w gwneud, yn ei gwneud yn ddoeth ac lles bawb. O Dduw, dewyllus yw cynnal nef a deiar mewn un tangnefedd. Gad i fwriad dy gariad mawr lewyrchu ar oferedd ein lled a'n gofidiau. Dy roi bawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon yr ewyllus i ddwasanaethu di yn gyntaf oll, a rhod angnefedd ymysg y cenhedloedd, tangnefedd i'th eglwys, tangnefedd yn ein cartrefi, a tangnefedd yn ein colonnau, trwy Grist, tywysog tangnefedd. Amen. Gweddiwn hefyd dros anghenion ein byd, gan gofio y gwledydd hynny sy'n dioddef yn enbyd o Covid-19 ar hyn o bryd, gan gofio India a Brasil yn arbennig. Arglwydd goruchaf, gweddiwn dros bawb sydd wedi ei galw gennyt i arwain y cenhedloedd. Dy roeddynt weledigaeth i weld yn eglur faterion yr oes hon. Gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd yr air a gweithred fel y gallant anrhydeddu beth bynnag sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn, hawddgar a chanmyladwy, gan ddilyn esiampl ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac yn olaf gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon, gan gofio pawb sydd wedi gofyn am ein gweddiau. Yn biliwn arnat arglwydd, i'n cynorthwyo, gwared y gorthrymedig, tosturia wrth y dinod, dyrchafa rhai a syrthiasant, amlygad y hun i'r anghenus i a cha cleifion, tywys yn ôl y rai hynny o'th blant a eithant ar y gyfeiliorn, bwyda'r newynog, cod y gweiniad i fyny, tyn ymaith gadwyni'r carcharorion,
a boed i bob cenedl ddod i wybod mae ty di yn unig sydd yw, mae Iesu Grist yw dy fab, a bod ninnau'n bobl i ti a defaid dy borfa, trwy'r un Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Arglwydd Iesu Grist, clyw ein gweddi ni, ti sydd wedi camu o'r bedd yn fyw, ti sy'n gwasgaru'r cysgodion i gyd gan ymlid brenin braw, yn rhydd y deithos ar y trydydd dydd. O arglwydd ti sy'n ein cyfarch ar daith bywyd yn cwmnia ni, ti yw'r heliwr sy'n bwrwd o'r rhwyd amdanom, ti yw'r hawliwr sydd â freichiau ar led i'n corlannu, maen nhw'n adnabod di, yn yr ystafell ddirgel, yng nghwmni dy bobl, mewn diferion dŵr ac ar doriad y bara. Rwy ni dy adnabod, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Crist a car a'r cariad puraf car cywir uwch na'r brawd a'r chwaer a nwylaf car cywir cyfaith yw mewn cyfangderau cyfaith yw am caru maddau gyda gefni gofnaf Ac at angel yr eglwys yn Smyrna ysgrifennaf, dyma mae'r cyntaf ar olaf, yr hwn a fi farw ac a ddaeth yn fyw yn ei ddweud, gwn ymdor thrymder a thlodi, ac eto rwyt yn gyfoethog. Yr wythfed a'r nawfed adnod o'r ail bennod o lyfr y datguddiad. Myddeiwch i mi, ond dwi am ddechrau fy mhregeth heno, trwy fynd â chi ar daith fach, i wlad ac i ddinas arall. Dwi am eich tywys yn ychymyg eich meddyliau i Dwrci ac i'r ddinas Smyrna. O dan y cyfyngiadau sydd dal mewn grym, yr unig deithio i wlad dramor y gallwn ni ei wneud ar hyn o bryd yw yn ein dychymyg. Ac wrth ni fynd i Smyrna yn ein dychymyg, dwi am i chi ddychmygu ddyn dinas ar lan y môr, môr y canoldir, a'i ddŵr yn las ac yn gynnes, y traeth yn wyn a thywod man, yr awel yn ysgafn ac yn dwym, a'r ddinas y tu cefn i chwi yn llawn o adeiladau calchwyn, yn disgleirio yng ngolau teg yr haul. Ac nid sôn am Smyrna yng nghyfnod y Testament Newydd yr ydwyf, ond y Smyrna sydd yno heddiw. Oherwydd o blith y saith eglwys a'r saith ddinas sy'n cael ei henwi yn llyfr y datguddiad, Smyrna yw un o'r ychydig sydd dal ar ei thraed. Ac mae'n enwog heddiw, nid sut gymaint am fod yn gynolfan fasnach, fel yr oedd yng nghyfnod y Testament Newydd, ond yn gyrchfan i ymwelwyr, yn dod o bell ac agos i ymlacio ac amddena ar lan y môr. Mae Smyrna heddiw yn cael ei adnabod fel Ismir, ac mae canran weddol uchel o'r boblogaeth y ddinas, tua 100% y boblogaeth, yn Gristionogion o hyd,
a hynny mewn gwlad lle mae'r Cristionogion wedi bod yn y lleiafrif am ganrifoedd lawer. Mae Cristionogion Smyrna yn olrhain eu hanes yn ôl i gyfnod y Testament Newydd, ac maent wedi tystio i'r ffydd Cristionogol yno am bron i 2000 o flynyddoedd yn ddidor. Ac mae hyn yn anhygol i feddwl, gan ystyried fod nifer o'r dinasoedd a soniwyd amdanynt yn llyfr y datguddiad bellach yn adfeilion, megis Ephesus, Sardis, Laodicea, Permagus, ac mor gwyll yw'r adfeilion hyn, adfeilion ydynt sy'n adlais o'r gogoniant a fi a'r bywyd oedd gynt yn ffynnu yno. Dinasoedd yw'r rhain bellach ar gyfer pererinion, ymwelwyr, anifeiliaid, gwylltion a chwyn. Diflannodd yr eglwysi oedd yno gynt gyda thranc llwyddiant y dinasoedd hyn. Ond nid Smyrna, gweithaf pob dim, fe lwyddodd Smyrna i oroesi, nid yn unig y ddinas, ond hefyd yr eglwys yno. Ac mae hyn yn fwy anhygoel fyth pan ystyriwn fod yr eglwys yno yn ei bore oes wedi dioddef erledigaeth lem, fel dywed Ioan yn ei ddatguddiad wrthym, gwn am dorthrymder a thlodi. Yma cawn cyngor i'r eglwys, paid ag ofni'r pethau a rwyt ar fedr ei dioddef, ac yna, tua diwedd cawn yr anogaeth gadarn gan Ioan, bydd ffyddlon hydangau, rhof i ti goron y bywyd. Efallai o blith y 7 eglwys yn llyfr y datguddiad, Smyrna oedd yr eglwys oedd yn wynebu'r anawsterau mwyaf, a hi a Philadelphia yw'r unig 2 eglwys nad oes dim yn cael ei ddweud yn ei herbyn. Roedd Smyrna'n eglwys oedd yn cadw'n gryf yn wyneb ar anawsterau a'r heriau oedd yn ei wynebu. A dwi am i ni ddychmygu unwaith eto ein bod yn Smyrna heddiw, a'r tro yma yr ydym yn gadael y traeth ar môr i fynd am dro o amgylch y ddinas ei hun. Ar hyd y strydoedd cilion o bryd i'w gilydd, fe fyddwn ni'n dod ar draws olion ac adfeilion yr hen ddinas, Smyrna, yr Hen Testament Newydd. Dros y canrifoedd y mae'r ddinas wedi newid, tynnu lawr yr hen adeiladau ac adeiladu rhai newydd, fel mae pob dinas mewn gwirionedd. Ond wrth edrych ar yr olion a'r adfeilion sydd wedi cael ei dadorchuddio a'i cadw, nid yw'n cymryd llawer o ddychymyg i sylweddoli mor awdudog a chyfoethog oedd yr hen Smyrna a'i hadeiladau mawr o farmor gwyn. Oherwydd lleoliad y ddinas, roedd ganddi borthlaf fawr, yn ganolfan fasnach lewyrchus, ac o'r rhan faint a phwysigrwydd Smyrna oedd nesaf i Ephesus yn Asia leiaf. Oherwydd ei fforthlaf, yr oedd Smyrna yn ddinas cosmopolitan, a phobl o wahanol rannau o'r ymerodraeth Rhufeinig yn ymgartrefu ynddi. Ac o'r hyn a ysgrifennwyd yn llyfr y datguddiad am Smyrna, yr oedd poblogaeth sylweddol o Iddewon yn rhan o fywyd y ddinas hefyd. Roedd hyn ddim yn eithriad i Smyrna o gwbl. Roedd cymunedau o Iddewon wedi ymgartrefu ar draws yr ymerodraeth Rhufeinig gan gynnwys rhifain ei hun. Roedd nifer ohonynt a'i gwreiddiau mewn rhyw ddinas yn mynd yn ôl i gyfnod y geithglyd. Eraill wedi symud mwyn dod o hyd i waith neu i chwilio am gyfleoedd newydd, ond ymhal bynnag yr ymgartrefodd yr Iddewon, cadwon nhw ei ffydd a'i diwylliant yn fyw. Ac mae'n ddiddorol nodi yn y Testament Newydd, mewn llyfr yr Actau a theithiau Paul ei hun, bod eglwysi yn dechrau ymddangos lle bynnag yr oedd cymunedau cryf o Iddewon. Yno'n Smyrna hefyd, roedd temlau fawr i nifer o ddiwiau'r ymerodraeth Rhufeinig, yno hefyd roedd y llyfrgell stadiwm a theatr mwyaf yn Asia leiaf. Ond mae'n rhaid i ni gofio, lle bynnag y mae cyfoeth mawr, y mae hefyd tlodi mawr. Nid oes sicrwydd ar sut y cyrhaeddodd Cristnogaeth i Smyrna. Fe wyddom fod Paul wedi treulio amser yn sefydlu eglwys yn Ephesus ac roedd Ephesus yn llai na 100 milltir o Smyrna.
Ond erbyn tua'r flwyddyn 95 ar ôl Crist, pan ysgrifennodd Ioan y datguddiad, mae'n amlwg yr oedd Eglwys weddol ei maint yn Smyrna. Ond nid yn y temlau crand yr oedd yr Eglwys hon yn cwrdd, ond mwy na thebyg, roedd hi'n cyfarfod yn hau pobl. Mae Ioan yn sôn wrthym am ei clodi mewn perthynas materol y byd hwn. Digon posib mae o blith clodion y ddinas ac o blith caethweision y gwir mawr y daeth y nifer o'r Cristionogion yr Eglwys. Pobl oedd wedi cael ei ysbrydoli gan y newyddion am Iesu Grist, yr un a aned yn hlodi'r stabal ym Methlehem, yr un a gafodd ei wrthod trwy ei osod ar groes bren i farw, a'r un a gyfododd Duw ar fore'r trydydd dydd. Yng ngeiriau ein testun heno, Iesu, yr hwn a fu farw, ac a ddaeth yn fyw. Ond nid hawdd oedd bod yn Gristion yn yr hen fyd. Nid hawdd oedd credu mewn gwaredwr oedd wedi cael ei groeshoelio a'i atgyfodi drachefn. I'r byd paganaidd ac i'r byd Iddewig, roedd y fath syniad yn chwerthynllyd. Môr chwerthynllyd yn wir, yr oedd dilynwyr Iesu yn cael ei hystyried yn anffyddwyr, ac felly daeth Cristionogion yn destun gwawd, a Cristionogion ei hun yn cael ei herlyd a'i gorthrymu oherwydd ei ffydd yn Iesu, fel yr oedd yn digwydd yn Smyrna. Mor cosmopolitan oedd yr ymerodraeth Rufeinig, ac yr oedd tipyn o rhyddid i addoli pa bynnag diwiau neu ddilyn pa bynnag crefydd y dymunir, eto roedd un peth oedd disgwyl i bob dinesydd yr ymerodraeth i wneud i ddangos y deyrngarwch i Rhufain. Roedd yn rhaid iddo daflu arogyldarth ar dan allor mewn deml paganaidd, a dweud ar yr un pryd, Cesar yw'r arglwydd. I'r Cristion bydde hyn yn wrthryn, bydde berthu arogyldarth ar allor baganaidd yn ddigon wael, ond i gydnabod Cesar yn arglwydd, bydde hynny yn ormod, oherwydd un arglwydd sydd, un ior, a Iesu Grist yw hwnnw. Oherwydd ei deyrngarwch i'r arglwydd Iesu, yr un a fu farw ac a gyfododd ar fore'r trydydd dydd, fe welodd Cristionogion Smyrna orthrwm o'i herwydd. Ond aros yn ffyddlon a wnaeth Cristionogion Smyrna, yn ei ffyddlondeb a'i teyrngarwch i'r arglwydd Iesu, yn wyneb pob gwawd a gorthrwm. Oherwydd iddyn nhw yr oedd derbyn coron y bywyd yn bwysicach nag ennill coron lawryf parch a bri eraill. Ac wrth i ni ddod yn taith yn Smyrna i ben, sylwwn ymhlith adeiladau'r ddinas, ambell eglwys, nid yn adfeilion fel y temlau cynt, ond ar ei traed, yn feini bywiol, yn dystion cadarn o'r ffydd yn yr arglwydd Iesu, yr hwn a fu farw a ddaeth yn fyw, ffydd, a wrchfygodd cystydd a gorthrymder hanes. Amen. Weddi'r seion fel y wawr gwaeled i'w ei gwedd, yn dod i lan o'r cytsydd mawr, nôl ag o'r byrth y beb. Heb glad na chlwyfus annau blith, yn ddisglair fel yr hael, yn y cyfiawnder dwyfol byth, a wnaeth ganodd ar ail. Yn awr i'r tad mewn cariad cu, yn hardd cyflwynir hon, heb arni'n brychau di, yn briod asferchon. Dat sainia'r holl ehangder frig an rhyw soniar isleb, pan fyddir yn ei harwain hi mewn ilus yn
Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen. A bendith Duw holl alluog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.